Käesoleks ajaks on siis lõppenud Liikuri tänava taastusremont. Me intervjuud teeme siin siis Liikuri 28 maja eest, mis sai ka selle tööde mahus, sai siis nii sõidutee kui kõnnitee said uue ülekatte. Ja Liikuri tänav sai siis uue ülekatte alates. Liikuri tänav sai uue ülekatte alates Muuli tänavast kuni siis Võidujooksu tänavani ja tegemata jäi siis ainult see teelõik, mis vastavalt kokkuleppele on siis arendaja kohustus. Nii et ütleme, et sellest ka praegu see, et üks lõik ei ole võib-olla veel kõige paremas seisus. Töövõtjaks oli siis Viiamer Grupp OÜ, kes on juba selline vana tegija, nii et selles mõttes meil ei ole ka põhjust kvaliteedis kahelda. Et paigaldati siis uus asfaltkate ja taastati ka haljastus, tehti teekatte märgistus ja siis tõsteti, märgistati ära ka siis mõned ülekäigu kohad, mis tõsteti nagu kõrgemaks, et oleks jalakäijatel ohutu. Kui Liikuri tänaval toimus taastusremont ja paigaldati põhimahus ikkagi ainult uus asfaltkate, siis praegu me paikneme siis sisekvartali teel majade pae 7-15 juures, kus siis lisaks uuele ülekattele oli vaja paigaldada ennem sademete vee kanalisatsioon. Ja see tegi muidugi selle töö oluliselt, et siin tegemist on juba rekonstrueerimistöödega, et tehti ka kogu teekatendi konstruktsioon uus koos siis kõigi trassidega. Ja oluline on veel see, et tehti täiendav juurdepääs või väljasõit siis Paepargi tänaval, millega eriti hommikustel ja õhtustel tipptundidel siis inimeste liikumisvõimalused oluliselt paranevad. No, kui järgmisest aastast rääkida, siis nii Lasnamäe linnaosa valitsus kui ka elanikud ootavad väga pinnatänava rekonstrueerimistöid. Praegu igal juhul on ettevalmistamine projekteerimistöödeks ja loodame, et pinnatänava objekt pääseb järgmise aasta kommunaalameti teede investeeringute plaani.